Wyt ti'n landlord? Neu wyt ti'n nabod rhywun sydd yn? Mae rheolau ynghylch delio â dŵr Cymru wedi newid. Ac os wyt ti'n landlord, mae angen i ti gysylltu â ni. Rhaid i bob landlord sy'n cael cyflenwad dŵr glân gan Ddŵr Cymru neu wasanaethau gludo dŵr brwnt yr eiddo i ffwrdd, wneud yn siŵr bod manylion diweddaraf eu tenantiaid gyda ni. Ac os oes rhywun newydd yn symud i mewn, mae angen i ni gael gwybod cyn pen tair wythnos. Rhaid i ti roi gwybod i ni beth yw enw'r tenant newydd, ei dyddiad geni os oes modd, y cyfeiriad, a'r dyddiad symud i mewn. Os na fyddi di'n cysylltu â ni, gallu ti fod yn gyfrifol am dalu'r bil dy hun. Dy ddyletswydd di yw diweddaru'r manylion, nid y tenantiaid. Bob blwyddyn, rydyn ni'n colli miliynau am na allwn ni gasglu taliadau. Arian yw hyn na allwn ni wario ar ein cwsmeriaid neu'n cymunedau, ac mae hynny'n broblem i ni. Ond y newyddion da yw bod rhannu'r manylion â ni'n ddigon rhwydd. Ar-lein yn landlordtap.com, ar ein gwefan ni, trwy e-bostio neu rhoi galwad i ni. Felly, os wyt ti'n landlord, cofio ddweud pwy ac ni fydd angen talu mwy. Landlordiaid, rhowch wybod i ni.